Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕуты риссаг фарстатыл. Цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ цӕуыл риссы сӕ зӕрдӕ? Цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ цӕуыл цин кӕнынц? Ӕппӕт уыдӕттыл ӕрныхас кӕнӕм нӕ программӕйы. Уый мӕнӕм алы хатт дӕр фӕкусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Уӕ бон ӕм ӕрбадзурын уыдзӕн абон дӕр. Йӕ номыртӕ йын уынут уӕ экрантыл. Уӕдӕ а изӕр кӕцы хъӕуыл дзурӕм, уый базондзыстӕм иу уысмы фӕстӕ. Ацы хатт мах араст стӕм Рахизфарсы районмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодтам Фарныхъӕу. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы цӕры 1500 адӕймаджы бӕрц. Уыдон цӕмӕй тыхсынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕуыл дарынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Фарныхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауыримӕ. У не студийы уазӕг. Зауыр, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕртӕ, уый хорзӕх, Люда, ӕмӕ хорз изӕртӕ кӕнӕт. Мӕнӕн дзӕбӕх уӕд абоны бон. Фӕнды мӕ се ппӕты фыццаг зӕгъын стыр бузныг мӕнӕ фыццаг хаттӕн уӕ эфиры арӕх вӕййын ӕз иннӕ телевиденийы, фӕлӕ ахӕм тынг рӕсугъд эфири, тынг рӕсугъд арӕзтдзинӕдтӕ дзы рцыди. Ме ӕз зӕгъын стыр бузныг, куыд ӕй зонын, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд. Стӕй йӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди ацы рӕсугъддзинад саразынмӕ, уыдонӕн стыр арфӕ кӕнӕн. Тынг рӕсугъд галуан скодтат нӕ телеуынадӕн. Абоны бон нӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунеимӕ дзурын ацы телевизоры уылты. Куыд хъуыды кӕнын, афтӕ у, нӕ? Афтӕ у. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ чи сӕ бацархайдта ӕмӕ скодта, уыдоны. Бузныг. Зауыр, уӕ хъӕу хӕссы диссаджы рӕсугъдмӕ мидисджын ном. Цавӕр у хъӕуӕн йӕ ном равзӕрд? Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд Ном равзӕрд зынӕй цыбырӕй зӕгъдзынӕн. 1918 аз куы уыди, уӕд ӕй зонут, революци уыди. Мӕ хохаг адӕмӕн бар радтой быдырмӕ цӕуын. Быдыры зӕххытӕ равзарын ӕмӕ ралидзын хохы нал цыдысты. Цалдӕргай, фӕндзгай, ӕвдгай ӕфсымӕртӕ иумӕ цардысты ӕмӕ нал цыдысты иугай хӕдзар. Зӕххытӕ дзы тынг гыццыл уыди, куыд ӕй зонут, йе рдӕр дзы нӕй зӕхх хохы, уӕд та дзы ӕппындӕр нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд рацыдысты Дӕргъӕвсгомӕй рацыдис Дзуццатӕй Асӕге, зӕгъгӕ, уый сминӕвар кодтой. Ӕмӕ Фарныхъӕу ӕмӕ Беслӕныхъӕу ӕмӕ Къардоны хсӕн Архонкӕ уый рабон уыцы станицӕ хсӕн райдыдтой ӕвзарынтӕ. Ӕмӕ ӕрбынӕттон кодтой Терчы был. Ӕмӕ уым равзӕрстой ӕмӕ дзы куы ныссагътой къӕбӕлтӕ, уӕд сӕм ӕрбацыди ма Гуыбиаты Ислам, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын цалдӕр лӕгӕй уыдысты, Асӕгейтӕ, Дзуццатӕ, ӕмӕ сын Фарны амонд, зӕгъгӕ, загъта ӕмӕ афтӕмӕй баззади. Уӕд нӕ хъӕу сывзӕрд, Фарны хъӕу, уыцы лӕгтӕ йыл сӕвӕрдтой. Уыдысты тынг куырыхон лӕгтӕ ӕмӕ чи дзы иу фӕстӕ нӕ колхозы сӕрдарӕй куыста. Ӕмӕ домбай лӕгтӕ уыдысты ӕмӕ домбай ран равзӕрстой. Тынг рӕсугъд ран, абоны бон дӕр дзы цӕрӕм. Ӕмӕ уынут, дӕхӕдӕг рӕсугъд хъӕу у, фаты хуызӕн фондз уынджы, дыгай километртӕ ахӕм рӕсугъд хъӕу сарӕзтой ӕмӕ абоны бон нӕ бон цӕмӕй у, ӕмӕ йӕ мах дӕр рӕсугъд кӕнӕм. Ер Фарныхъӕу цы ном хӕссы, уымӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый базондзыстӕм нӕ программӕйы дӕргъы. Кӕм ныхасгӕнгӕйӕ, кӕм нӕ уацхӕсджытӕ цы сюжеттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ, стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм мӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр дзурдзысты ӕмӕ уымӕй бӕрӕг кӕндзысты сӕ ахастдзинад, сӕ хъуыды хъӕуы тыххӕй, цӕрджыты тыххӕй, цы риссаг фарстатӕ дзы уыдоны тыххӕй. Ир ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Зауыр нӕ программӕйы райдайын мах фӕдзурӕм, цӕй кой кӕнӕм, уыцы бынаты хуыздӕр цаутӕй цы рцыди, зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр адӕм зӕрдӕ цӕмӕй барухс уа, йе уыцы цауты тыххӕй. Фарныхъӕуы фӕстаг рӕстӕг цавӕр хорз хабӕрттӕ рцыди? Фарныхъӕуы фӕстаг рӕстӕг хорз хабӕрттӕ нӕм ӕрцыди. Хъыгагӕн, зындзинӕдтӕ дӕр нӕм ӕрцыд, фӕлӕ дзы хорздзинӕдтӕ дӕр уыди. Нӕ рӕвдауӕндонмӕ Къостайыхъӕуы трассӕйы рӕвдауӕндонмӕ фӕндаг сарӕзтам ӕнӕ бюджеты ӕххуысӕй. Нын ӕргомӕй зӕгъдзынӕн, баулӕфыдыстӕм Единый Россия ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ нӕм фӕкастысты уӕдӕ Дзуццатӕй Тимур, зӕгъгӕ, Атараты Жора, уыдон нӕм фӕкастысты ӕмӕ уыцы фӕндаг срӕзыди, бирӕ азты мидӕг дзы фӕндаг нӕ уыд. Ӕртӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй уынгыл дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ даргъдӕр фӕндаг скӕнӕм рӕвдауӕндонмӕ. Ууыл дӕр нӕ зӕрды акусын мӕ хъуыды кӕнын ууыл, ӕмӕ та нӕм амалхъом фӕсивӕдӕй исти нӕ цур балӕудзӕн, ӕмӕ та нӕм фӕкӕсдзӕн. Та уырдӕм дӕр фӕндаг сараздзыстӕм. Заур, нӕ телевизор кӕсджытӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Кӕд уӕ искӕмӕ ставӕр фарстай, уӕд табуафси, ма бавгъау кӕнут уӕ хъӕлӕс дӕр, ӕмӕ нын фехъусын кӕнут уӕ фарст. Цӕмӕй Фарны хъӕуы фарстатыл ӕрдзурӕм, дзурын дӕр райдайӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, уый бамбарӕм, уый тыххӕй ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм иу цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси, ныртӕккӕ уыдӕ кӕсӕм нӕ фыццаг ӕрфарстмӕ. Махмӕ сӕрды иу дон никуы уыди. Цы фӕци уыцы дон, уымӕн ницы зон. Во-первых, раст арӕзт нӕ уыди, йӕ уклон уыди дӕлӕрдӕм. Мӕ-иу хъӕуы мбисы дон сӕх-сӕх кодта ӕмӕ Къостайы хъӕумӕ цыди, хъӕуы мбисы уӕлейы та дон нӕ уыди. Мах нӕхицӕн лини скодтам ӕмӕ ернӕм дони. Фӕлӕ кӕмӕдӕрты нӕй? Кӕмӕдӕрты нӕй. Уӕлӕ уыдонмӕ нӕй, дӕлӕ уыдонмӕ нӕй. Хъӕухицау куы сси Галуаты Сталбечы фырт Зауыр, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕд фермӕны дыккаг срок и, фӕлӕ фыццаг срок дӕр райдыдта. Афтӕ хъӕуӕн уыди стыр юбилей. 90 азы. Ӕмӕ йын скодта уыцы юбилейыл сӕмбӕлди тынг, в общем, сарӕзта йӕ афтӕ, ӕмӕ айхъуысын кодта ӕнӕхъӕн Ирыстоныл. Сыгъдӕгдзинадӕй дӕр, куыд загътон, афтӕмӕй райстам призон бынат, саккаг ын кодтой преми. Мӕ дзы мӕнӕ хъӕуы хабӕрттӕ аразы. Бирӕ ис ӕгуыст адӕм дӕр. Уымӕй тыхсынц. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ дзы загътой, афтӕ ома стыр завод уыдзӕни, мӕнӕ зерноперерабатывающий сси. Уӕртӕ дзы уым дӕр ӕрывӕрдтой хъахъхъӕнӕн, цы хуыйны, мӕнӕ сторожевой будкӕ теттӕ дзы уже сарӕзтой, скважинӕ дӕр дзы къахтой. Ома стыр завод уыдзӕни, мӕ дзы на 500 рабочих мест. Герой арӕзт куы рцӕуа, уӕд хъӕубӕстӕн уыдзӕн удӕнцой. 54 года цӕрынмӕ хер куыд сӕфту, фарны хъӕуфтӕ никуы уыди. Алийы кой уӕхӕдӕг уынут. Уӕртӕ хосы бандонмӕ бакӕс, мӕ ма дын ӕй кой кӕнын хъӕуы? Нӕ хъӕуы. Уӕртӕ хой сисы мӕ ма йӕ кӕд радзурын фӕнды исты, уӕд ма радзурдзынӕн исты, фӕлӕ мӕ нал фӕнды ӕндӕр. Брӕтты уавӕр та цы дзырдтай? Брӕтты уавӕр дӕр афтӕ у, мӕнӕ мхермӕ нӕ машинӕ цӕуын райдыдта мӕй дыууӕ хатты. Адӕм сӕ брӕттӕ уӕлӕ хъӕусӕрмӕ ласынц, алы къуымтӕм сӕ ласынц. Чи сӕ басудзы, чи сӕ цы кӕны, чи цы кӕны. Германӕн ахӕм зындзинад ис, ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ ӕгуыдзӕггомау сты. Ер дӕлӕ сывӕллон рӕвдауӕндон дӕллози Къостайы хъӕуы цур ис. Ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм дӕ сывӕллон кӕнӕ къуырццытӕгӕнгӕ цалынмӕ ныххӕццӕ уай. Мӕ зӕгъынц, бӕргӕ мӕнӕ тагъд уыдзӕни цыдӕр фезмӕлдтӕ ӕмӕ скӕндзысты мӕнӕ куыд вӕййы, афтӕ фӕндаг, лӕгъз фӕндӕгтӕ скӕндзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нын кӕд мӕнӕ районы хицауад дӕр, уыдон дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй тыхсынц, фӕлӕ нын кӕд баххуыс кӕниккой. Зауыр Эр уый уыди нӕ цыбыр ӕрфарст фарнхъӕуккӕгты цӕрджыты хсӕн нӕ. Ӕмӕ тӕккӕ цӕуыл дзырдтой, уыцы фарстӕм лӕмбынӕгдӕр рахиздзыстӕм, фӕлӕ мах раст зӕгъгӕй Фарныхъӕу цӕрджытимӕ куы аныхас кодтам, уӕд нӕм сӕвзӕрди ахӕм хъуыды, ӕмӕ иутӕ разы сты дӕ куыстӕй, куыд администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕст чи кусы, афтӕмӕй. Иннӕтӕ та разы не сты, куыд кусыс, уымӕй. Цӕмӕ рауади афтӕ, уӕвгӕ уый ныртӕккӕ федтам нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй дӕр. Адӕм дыууӕ дих фесты. Уый тыххӕй цы зӕгъдзынӕ? Уый цӕмӕ афтӕ у? Ну, цӕмӕн афтӕ у, дын куы зӕгъон, куы кусай, куы кусай, уӕд Ирыстон афтӕ у. Кусгӕ чи нӕ кӕна, кой уымӕй дӕр ницы кой кӕнынц. Кусгӕ чи кӕны, наоборот, дзургӕ дӕр уымӕй кӕнынц. Нӕ кусы цыдӕртӕ архай. Махӕн ӕвзӕр нӕ кусӕм, зӕгъдзӕн афтӕ. Куы рбацыдыстӕм, уӕд мӕнӕ ӕрдӕбон хистӕртӕй иу Валодя раст загъта, рӕвдауӕндонмӕ фӕндаг нӕ уыди, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, уӕлӕсыхӕй сӕ сывӕллӕттӕ чи ласы, уыдон абоны бон Къостайыхъӕуы трассӕйӕ рӕвдауӕндонмӕ скодтам. Иу хатт ма, зӕгъӕм, бюджетӕй сом дӕр нӕ райстам, афтӕмӕй нӕ зонгӕты, не рдхӕрдтулты гыццыл хъуаг милуан сомы онг схардз кодтой уым. Мӕ Фарныхъӕуы иу дӕр сом нӕ радта, афтӕмӕй скодтам дзы асфальт, се ппӕт фӕстаг домӕнтӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ аллейӕ кӕй кой кӕнынц, уыцы аллейӕйы фыддӕс азы нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Цалдӕр азы иу афӕдзы бӕрц мӕ сывӕллӕттӕ йӕ бӕттӕ ныппырх кӕнынц, бӕлдонӕн йӕ рейкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон асӕттынц. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕй мӕм иу бон иу Бекмырзаты лӕппу ӕрбацыд, Зауыр, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый загъта, балхӕнӕм ӕрмӕг, ды дам нын ӕрмӕг балхӕ, мах та нӕхи къухтӕй сараздзыстӕм. Ме сӕхи къухтӕй куы саразой, ӕрыгон фӕсивӕд уыдӕй сӕтгӕ дӕр нал кӕндзысты. Ӕрӕфтӕ. Эрой чи радзырдта, уый цур та сӕ сӕтгӕ кӕнынц. Верӕйы цурмӕ сын уый дӕр куыд хистӕр, афтӕ сын хъуамӕ уайдзӕф бакӕна, цӕмӕй сӕттут. Ма сӕ чи сӕтты? Хъӕуы фӕсивӕд сӕхӕдӕг? О, хъӕу дӕр нӕм исти дӕр хъӕуӕй нӕм цӕуы. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрыгон фӕсивӕд асӕттынц, кӕмыл къахӕй сбадынц, кӕмыл къахӕй лӕууынц, ну, хъӕдты тыхстой хъӕд, хъӕдӕрмӕг у басӕттӕг. Ӕндӕр хъӕу та разы нӕ дӕн Верӕимӕ, айрыхуызӕн сӕфт ницӕмӕй уыди. Верӕйы цур раздӕр ацӕуӕн дӕр нӕ уыди, дзыхъхъӕй-къуыппӕй ахӕм ӕнаккаг уавӕр уыди йӕ цуры. Ӕмӕ Дауыраты Виталиккӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, хойдзӕй ахӕм асфальт скодта, аллеяимӕ, тротуартимӕ, что, уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, европейский стандарттӕм гӕсгӕ, фӕстаг европӕтмӕ гӕсгӕ ахӕм конд у йӕ цуры. Хъӕу цӕмӕй сӕфт у, уый мӕнмӕ диссаг кӕсы, йе рхуызӕн цӕмӕ зӕгъы, нӕ ӕмбарын. Нал нӕм и, раздӕр нӕм афтӕ дӕр-иу дзырдтой, хъӕу кӕм наркотик кой кӕнынц, кӕм фос давтой, уыдӕттӕ нӕм нал и, мӕ кӕд уыдӕттӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, мӕ уый тыххӕй дзурынц афтӕ ӕндӕр. Махмӕ нал ис тӕккӕ уыцы митӕ. Фос дӕр нӕм нал давынц, раздӕр нӕм тынг стыр проблемӕ уыди уый. Уӕдӕ дзы кӕцӕйдӕрты дӕр-иу райхъуыст, мӕнӕ дзы наркотиктимӕ рцахстой цыдӕртӕ, чи уӕй кодта, чи цы, ахӕм проблемӕтӕ дӕр нӕм нал и. Зармудӕм адӕм ӕргомӕй бацӕуынц, мӕнӕ иу иннӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, иннӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ уыдон цы вӕййынц, уыцы лыггӕнинаг фарстатӕ цы вӕййынц? Уыцы лыггӕнинаг фарстатӕ фылдӕр вӕййынц материалон хуызы. Фӕкӕсын хъӕуы, кӕмӕн ну, фылдӕр нӕ зӕгъын. Мӕнӕ чи радзырдта, мӕнӕ Вера, Цъӕхилты Вера, ой, уымӕ дукани ис. Ӕмӕ хой дӕр мӕм иу-дыууӕ мӕй размӕ ӕрбаулӕфыди, иу цалдӕр мӕй размӕ. Йӕ фӕстӕ йӕ дуканийӕн ног сӕртӕ скодта, ӕмӕ йӕ фӕстӕ стыр бӕлӕстӕ уыди, ӕмӕ сӕ йӕ бон акалын нӕ уыд. Ӕмӕ йын сӕ мах нӕхи хцайы фӕрӕзтӕй акалдтам. 10 000-ӕй сын фылдӕр хца бафыстам. Ну, ахӕм фӕттимӕ нӕм чи рбаулӕфы, уымӕн баххуыс кӕнӕм, нӕ бон цӕмӕй уый. Ер иннӕ фарста, дон, доны фарста нӕ, на цӕрӕг куыд загъта, зӕронд ус нӕ, на сюжет райдайын, уый афтӕ зӕгъы, хъӕуы сыхӕгтӕм дон нӕй, махӕй нӕхӕдӕг ауагътам. Ер иннӕ сыхӕгтӕм та нӕй дон. Фӕлӕ хъӕуы иннӕ цӕрджытӕ та афтӕ загътой, ис нӕм, зӕгъгӕ, ам рӕстдзинад кӕм и? Рӕстдзинад кӕм и, уый зӕгъдзынӕн, сӕрды тынг тӕвд куы вӕййы, тынг тӕвд, уӕд уыцы зӕронд ус дӕр раст загъта, хъӕуӕн йӕ дӕллаг фарс сӕ шлангтӕ цӕхӕрадонмӕ рауадзынц мӕ поливӕд кӕнынц, мӕ уӕд хъӕуӕн ис алы насосӕн дӕр ис нормӕ, нормативтӕ, йӕ бон цъирын уыйас у. Мӕ сахатмӕ сцъиры 60 тонн, мӕ уый хъӕуӕн дыууӕ хъӕуы фаг хъуамӕ кӕна. Мах дыууӕ хатты фылдӕр ын дӕттӕм, фӕлӕ дӕ бирӕ дон кӕмӕй, уыдонӕй цӕхӕрадӕттӕм куы уадзой, уӕд кӕройнаг уынг у, уый степной уынг хуыйны, уыдонмӕ-иу нӕ фаг кодта. Фӕлӕ, куыд ӕй зӕгъынц, куы райдыдтон кусын, уӕд водозаборы бакуыстам бирӕ куыстытӕ, гыццыл ын реконструкци скодтам, мӕ фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕй адӕмӕн ӕй бамбарынгӕнӕн хъӕуы, мах дӕр ӕй ӕмбарын кӕнӕм, тынг тӕвд куы уа, уӕд шлангӕттӕм ӕппарӕн нӕй ӕмӕ пырхгӕнӕн нӕй. Йе та ӕхсӕвы дӕ пырхгӕнинӕгтӕ ӕхсӕвы бапырх кӕн, уӕд бонӕй иннӕтӕм нӕй дон хъӕуӕн йӕ иннӕ фарс. Мӕ уой тыххӕй дзы мӕ уой вӕййы, тынг бирӕ нӕ вӕййы, мӕн дӕр уой тыххӕй дзурӕм. Бартӕккӕ мӕнӕ ӕмӕ нӕ именно ацы бонты дзурӕм кӕимӕдӕрты ӕмӕ кӕд рауайа, уӕд насос балхӕндзыстӕм, тыхджындӕр насос. Мӕ дзой ауадздзыстӕм, уӕд хъуыдыгӕнӕнмӕ гыццыл фӕхуыздӕр уыдзӕни тынг тӕвдты. Фӕлӕ та иннӕрдыгӕй та гыццылдӕр уарынтӕ куы рацӕуы, уӕд доны хӕтӕлтӕ тонгӕ кӕнынц. Домбай насос дзы куы уа, уӕд та сӕ тонгӕ кӕна. Мӕ дзы уый дӕр ерынӕй куыдӕй бамбарын кӕна. Иуӕй хорз у, иннӕмӕй ӕвзӕр. Фӕлӕ абоны бон куыд у, уымӕй хорз у. Дон хъуамӕ фаг кӕна се ппӕтӕн дӕр. Иу курдиат мӕм и, омӕ мӕ дӕлӕсых гыццыл къаддӕр сӕ цӕхӕрадӕттӕм дон куы уадзиккой, уӕд уый се ппӕт фаг дӕр нын уаид дон. Ой, нӕм ӕндӕр донимӕ махмӕ ницы фарста лӕугӕ никуы кӕны нӕ дон, постоянно дӕр нӕм дон цӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Даже нӕ чи дзуры, уыдонмӕ дӕр ис суткӕйы цалдӕр сахаты мӕ нӕ вӕййы, тынг тӕвд куы вӕййы, уӕд. Фӕлӕ изӕр райсом фӕкӕлы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Афтӕ нӕй. Мӕнӕ круглый суткӕ ма уа вообще дӕр дон, афтӕ дзы нӕй. Ерма иннӕ фарста та ахӕм, Зауыр, Сыгъдӕгдзинады. Нӕ? Цӕрджытӕй сӕхӕдӕг дӕр загътой, Фарныхъӕу рамбылдта фыццаг бынат 2 азы размӕ. Нӕ? Иннӕ хъӕуты хсӕн йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон видеоӕрмӕгӕй куыд федтам, афтӕмӕй дзы мӕнӕ цы аллейы кой кодтам, иу мын йӕ астӕу кӕронӕй уынджы, сӕйраг уынджы кӕронӕй уыди брӕттӕ, федтам сӕ нӕхӕдӕг. Брӕттӕ дзы мӕ чи дзырдта, уымӕ уым дукани ис, мӕн уый тыххӕй зӕгъын, ой сын уайдзӕф кӕнит, уымӕ балхӕнынц семечкӕтӕ, соктӕ, мӕ сӕ уым бахӕрынц, баназынц мӕ сӕ акалынц. Мӕ дзы сӕвӕрын хъӕуы урнӕтӕ, фӕлӕ сӕ давгӕ кӕнынц урнӕтӕ. Фӕлӕ дуканийы цур искуы гыццыл къоппытӕ сӕвӕрын хъӕуы мӕ, цӕмӕй сӕ уырдӕм калой, стӕй сын уайдзӕф кӕнын хъӕуы. Ма ӕрмӕст уайдзӕфӕй уӕд администраци та уымӕ цы кӕны? Ӕрмӕст адӕмыл ныфс куы дарат, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ сыгъдӕгдӕр Администраци сӕ бафснайы. Ӕрхӕрзрӕджы дӕр мӕнӕ баххуырстам, мӕ сӕ ныккарстой, 5000 сын бафыстам хца. Осале иууылдӕр ныккарстой. Даураты Илитӕйы номыл конд у Осалейы хӕсты быдыры йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уый номыл. Мӕ ныккарстам, куыд нӕ бон цы у, мах дӕр ӕм зилӕм уымӕй. Фӕлӕ сыгъдӕг уым нӕу, фснайгӕ алы бон кӕм кӕнынц, уым сыгъдӕг уым у мӕ чъизи кӕм нӕ кӕнынц, уый. Гыццыл мӕныл дӕр дыууӕ къухы йеддӕмӕ нӕ стӕй администрациимӕ ме дде дыууӕ-ӕртӕ кусӕджы, хъӕу та стыр у. Мӕ алкӕй фӕстӕ мах мусоровоз куы сӕвӕрӕм, уӕд уый дӕр раст нӕу. Гыццыл хъуамӕ нӕ хъӕу нӕ ном ой уыди, стӕй нӕ сыгъдӕгдзинад уый нӕ туджы уыди. Мӕн ӕрфӕстагмӕ гыццыл сумхӕццӕтӕ стӕм, ӕндӕр Дӕргъӕвсгомӕй йеддӕмӕ махмӕ чызг дӕр ӕндӕр комӕй дӕр нӕ хастой. Мӕ алы кӕмттӕй, иннӕ кӕмттӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гыццыл нӕ туг сызмӕсти, мӕ ӕвӕццӕгӕн, чъизидӕр гыццыл уый тыххӕй фестӕм. Зауыр, ма уӕддӕр мӕнӕ дзы цы брӕттӕ уыди, уыдонмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут, цалынмӕ сӕ дуканигӕс йӕхӕдӕг бафснайа? Кӕй дармӕ сты, уымӕн зӕгъдзыстӕм, мӕ сӕ уый бафснайдзӕн. Уым адӕм цӕры, мӕ сын зӕгъдзыстӕм, Йе та сӕ хъӕуӕн нӕхӕдӕг дӕр бафснайдзыстӕм. Нӕу зӕронд брӕттӕ сты, бӕрӕг сыл рагӕй дзылонц уый. Хъӕуӕн сӕ нӕхӕдӕг дӕр бафснайдзыстӕм. Хорз, Зауыр, бузныг. Тӕккӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ рекламӕйы фӕстӕ. Мӕздаргъы былтӕ сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Абон нӕ ныхасы сӕр у Рахизфарсы районы Фарныхъӕу. Ӕмӕ не студийы уазӕг та у администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауыр. Кӕд уӕ искӕмӕ иставӕр фарста сӕвзӕрди, уӕд табуафси уӕ бон ӕрбадзурын у не студийы телефонмӕ. Телефонтӕ та уынут уӕ экрантыл. Зауыр, аныхас кодтам цӕрджыты риссаг фарстатыл дӕр, разы цӕмӕй не сты, цӕмӕй сты. Чи зоны, ӕмӕ дзы бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзуаппытӕй разы дӕр нӕ баззадысты. Дӕумӕ куыд кӕсы? Дзуаппытӕ цы у, уый куыд у, загътон, уымӕн ма зӕгъын, ӕз алы йӕ брӕтты тыххӕй загътат, мӕн ӕм цӕуы, раздӕр нӕм ӕппындӕр нӕ цыди, йе рдӕм цӕуы мӕй дыууӕ хатты. Раздӕр алы бон цыди, фӕлӕ дзы авд лафетты цӕуы, КАМАЗ стыр КАМАЗ дӕм цӕуы, прессимӕ мӕ нӕ байдзаг вӕййы. Йе къуыри мӕй дыууӕ хатты куы рацӕуы, уӕд та дзаг кӕны ӕмӕ стӕй тынг зынаргъ у. Цӕмӕй йын мӕнӕ иууылдӕр дзурынц, брӕттӕ-брӕттӕ дзурынц, фӕлӕ уызӕн ӕм ӕртӕмӕй гыццыл хъуагӕй цӕуы, ӕртӕмӕй ма 4000 ӕрдӕг йеддӕмӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕй дӕр ӕмбырд кодтой ӕхца. Ома нын дзырдтой, чидӕртӕ дзы брӕттӕ сӕхӕдӕг аласынц. Уый цӕмӕ ӕхца сӕ фидын нӕ фӕнды? Ӕхца сӕ фидын нӕ фӕнды, стӕй дыккаг хабар та дзы уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма алы райсом дӕр тӕккӕ дыууӕн фыццӕгӕм ӕнус у, ма алы хӕдзар дӕр машинӕ ис. Ма алы райсом дӕр чи йӕ куыстмӕ цӕуы Беслӕны хъӕумӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ, сыхаг районтӕм, ма алы райсом дӕр сӕ брӕттӕ семӕ сӕвӕрынц сӕ багажниктӕ ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ уынгты мӕнӕ нӕй стыр урнӕтӕ. Мӕ сӕ уым бакалынц. Уый тыххӕй бирӕты нӕ фӕнды, бирӕтӕ сӕ сусӕгӕй быдырмӕ дӕр калынц. Верӕрдӕбон раст загъта, хъӕусӕрмӕ сӕ сусӕгӕй ласынц. Мӕ сӕ ацы аз тыххӕй-фыдӕйты мах фефснайдтам. Уыдон дӕр иу цал дыууӕ мӕйы хой куыст фӕкодтам. Иу ранмӕ сӕ фембырд кодтам, аластам сӕ ӕндӕр ранмӕ. Сӕ дзыхъхъ кӕм скъахтой, уым хуыр фӕкодтам, цӕмӕй сӕ мауал калой. Хъӕусӕр бирӕ куыстытӕ бакодтам уыцы мусоримӕ дӕр, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, фӕстӕмӕ нӕ хъӕуӕй сыгъдӕгдӕр ӕмӕ ӕмрастдӕр хъӕувӕрд никуы уыд. Нӕ сыгъдӕгдзинадмӕ ӕркӕсӕм, ӕндӕр ницы хъуаг стӕм. Ма уӕд мӕй та уыцы брӕттӕ ласынӕн цас фидын хъӕуы? Иу цыд цӕмӕй ӕркӕна ӕмӕ нӕм иу хуыцаубон бакуса, уый тыххӕй горӕты ис экосервис, зӕгъгӕ, уыдонимӕ дзырдад бафыстам ӕмӕ 11 000 ӕрдӕг иу цыдӕн агурынц. На, уый ӕдыппӕтӕй, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм бинонтӕ иу адӕймагӕй. Бинонтӕ иу адӕймагӕй у ӕнӕхъӕн Ирыстоны, махӕй къаддӕр никуы у. Уыцы коммуналон лӕггад. Дыууӕ туманы нӕм у 20 сомы. Момӕй къаддӕр ӕнӕхъӕн Ирыстон никуы. Тынг гыццыл у уый, йӕ иууылдӕр куы фидиккой, уӕд нын фаг у. Мӕй фаг, мӕй дыууӕ хатты цӕмӕй цӕуой, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, ӕмӕ барӕй дӕр нӕ фидынц. Мӕ уынгмӕ та рацӕуы, мӕ уынджы та дзӕгъӕлдзырд кӕна, буцӕрдӕм нӕ ласынц, чъизи нӕм у, мӕн дӕр ахӕм ну, ис ныртӕккӕ адӕм дӕр аивтой, раздӕр хуызӕн нал сты. Зауыр, куы ма ныхас кодтам цӕрджытимӕ, уӕд бирӕтӕ загътой куысты бынӕтты тыххӕй нӕ. Нӕ уый Фарны хъӕуы цавӕр куыстуӕттӕ и? Мӕ мӕнӕ уӕ бон зӕгъын у, адӕмӕн дзы куысты бынӕттӕ ис, зӕгъгӕ, ифтонг сты адӕм, фӕллой кӕныны фадат сын и. Фарны хъӕуы ис, афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕн бынтон куысты бынӕттӕ нӕй, уӕд уый дӕр раст нӕу. Ис нӕм Скъолайы нӕм ис иу ссӕдз адӕймаджы, фондз ӕмӕ ссӕдз скъолайы кусынц, иу фондз адӕймаджы амбулаторийы, иу авд, фондз авд адӕймаджы дом культурӕйы, рӕвдауӕндоны дӕр иу ссӕдз, фондз ӕмӕ ссӕдз кусынц. Уӕдӕ дзы ис мебель кӕм кӕнынц, ахӕм завод, кооператив Фарджага. Уым дӕр иу 100 адӕймаджы бӕрц кусы. Уӕдӕ ма нӕм ис дурхӕрхӕн завод. Мӕ дӕр кусы иу 20 фондз ӕмӕ 20 адӕймаджы онг дзы кусы. Фермӕтӕ дзы ис, цъиуты фермӕ дзы иуом дӕр кусы, хъомты фермӕ, агрофирмӕ. Ис нӕм куысты бынӕттӕ нӕм ис, афтӕ бынтон куы зӕгъӕм, нӕй нӕм уӕд раст нӕ уыдзӕн. Ис нӕм куысты бынӕттӕ, фӕлӕ гыццыл сӕрӕндӕр бынӕттӕ ермӕнӕ кӕй радзырдтой, уыцы завод кӕд срӕза, Уый хорыл кӕм ногӕй кӕм кусдзысты? Хоры, хоры кӕм кусдзысты, ахӕм завод. Мӕнӕ БМК-йы хуызӕн завод хъуамӕ уа, патӕг ӕмӕ дзы кӕндзысты глюкоза. Мӕ уыцы завод куы срӕзид, уӕд махӕн дӕр уаид ӕнцондӕр. Уымӕн мӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ба, кӕм дзы инженертӕ хъӕуы, кӕм дзы ӕнӕуый кусджытӕ хъӕуы, кӕм дзы экономист хъӕуы, кӕм дзы юрист хъӕудзӕн, кӕм дзы шофыр хъӕудзӕн. Мӕ афтӕ кӕм охранниктӕ дзы хъӕудзӕн, мӕ афтӕ бирӕ дзы куысты бынӕттӕ ӕрбатымбыл уайд мӕ. Уым дӕр хорз бафыдӕбонгӕнӕн ис кусты. Мӕнӕ цӕрӕг йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй дзы 500 бынаты уыдзӕни кусӕн бынӕттӕ, уый цӕгӕй дӕр афтӕ у, нӕ? Сӕ проектмӕ гӕсгӕ афтӕ у, 500 бынаты уӕнгты дзы хъуамӕ уа. Уӕрӕсейы хицауадимӕ, нӕ республикӕйы хицауадимӕ ныхас кӕнынц, мӕ кӕд срӕза, уӕд махӕн дӕр хорз уыдзӕни, хъӕуӕн дӕр хорз уыдзӕн, хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Уӕдӕ уыцы нӕ цуры уыди уыцы завод БМК ӕмӕ дзы афтид ӕппындӕр дын куысты бынат куы нӕ уӕддӕр дзы афтид корм ӕмӕ барды Фарныхъӕу сӕ фос хастой иууылдӕр. Уӕдӕ Нахторы сечкӕ дӕр, алцыдӕр дзы уыди, отход дӕр. Парахатӕй уыди ӕмӕ фос дӕр адӕм уӕд фылдӕрӕй дардтой. Хъыгагӕн, йӕ фос бирӕтӕ нал дарынц. Йе нӕм ис 400 хӕдзары хъӕуы. Ӕмӕ ма дзы кӕд иу 20 фондз ӕмӕ 20 хӕдзары дарынц, а 50 уӕнгты фод, дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз хӕдзары уӕнгты иннӕтӕ нал дарынц фос. Бирӕтӕн сӕ бон нӕу, зын у дарын фос, кӕм корм нӕй, кӕм хос нӕй, кӕм колхозтӕ дӕр нал сты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зын сын уымӕ нал дарынц. Уый та куы срӕза, уӕд та ӕнцондӕр уыдзӕни хъӕуы Так ӕмӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм, кӕд срӕздзӕн, уый тыххӕй, фӕлӕ уал ныртӕккӕ ныхасы бар раттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло, добрый вечер. Дӕ изӕр хорз. Хъусӕм дӕм. А вот у меня такой вопрос. Я жительница Правобережного района, города Беслана. У меня такой вопрос. Уже почти два года я обращаюсь в местную администрацию, к Биркаеву, к Фраеву по поводу газопровода. И у меня вот как бы вот все время у меня один и тот же ответ. Мы вам позвоним, когда будет все известно. Никакого ответа нет. У нас практически воды нет уже почти два года. Я купила земельный участок, и этот земельный участок в свое время выделила администрация. И насколько я знаю законы, если администрация выделяет землю, они провести туда и газ, и воду. В итоге у меня вот получилось, я и газ, и воду а воды нету, я вот от соседей пользуюсь как бы. Они мне в любой момент дом продадут, я без воды останусь. И так у нас воды нету. Помогите, пожалуйста, решить вот этот вопрос, если можете. Бахатыр растӕй бамбӕрстам, Беслӕны ис дӕ хӕдзар, стӕй цавӕр уынджы? Да, да, да. Цавӕр уынджы? Улица Молодежная, 85. Ага, хорз, бузныг. Зауыр, уыцы фарстӕн дӕ бон цавӕр дзуапп раттын? дӕр ис нӕ бон дзуапп раттын у. Беслӕны хъӕуӕн ис абоны бон тынг дзӕбӕх ног хъӕуыхицау. Дзебойты лӕппу. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма мын ныффыссут уыцы сылгоймаг адрисы йӕ хӕдзары. Ӕмӕ уымӕй ратдзынӕн ӕз. Станислав Борисович, Славик, омӕ уымӕ ратдзыстӕм, мӕ фарста ӕз афтӕ хъуыдыгӕнӕг дӕн, ирон лӕппу уымӕй алыг кӕндзӕн уый. Хорз, бузныг, уӕд дын адрис ратдзыстӕм. Дарддӕр ныхас кодтам хор хоргуыстгӕнӕн куыстуатыл, нӕ? Планмӕ гӕсгӕ, кӕд срӕвдз уыдзӕни? Кӕд ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, кӕд скусдзӕни? Хоры куыстуат Германы ӕртӕккӕ фесты сӕ проектировщиктӕ. Проекты сметной документаци алы объект дӕр куы аразой, завод куы араза, уӕд фыццаг уымӕй райдайынц. Се ппӕт фыццаг райдыдтой, зӕхх сын цӕмӕй радих кӕной, уый. Ӕмӕ сын республикӕйы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2015 азы радих кодтой зӕхх, районмӕ радтой, мӕнӕ районы администраци радих кодта уыдонӕн. Ӕртӕ сӕ заводӕн скодтой проект. Эроспроектӕн хъуамӕ ма уа хорз спонсор. Кӕцыдӕр хай дзы спонсор ис йӕхимӕ, кӕцыдӕр хай паддзахад. Государственно-частное партнерство кӕй хонынц, афтӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цӕмӕндӕр афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ сырӕздзӕн иу цы фарста. Ӕмӕ сын ис ахӕм проект 2015 ӕмӕ 2020 азмӕты хъуамӕ сцӕттӕ уа завод. Ӕмӕ йӕ кӕд ссарой дзӕбӕх спонсор, куыд зӕгъынц, амалджынхъом, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ бавгъау кӕндзӕн йӕ фӕрӕзтӕ ӕмӕ уырдӕм сӕ сараздзӕн ӕмӕ дзы рауайдзӕн дзӕбӕх рӕсугъд завод, сӕ проект рӕсугъд у, ӕз федтон ӕмӕ стӕй куысты бынӕттӕ дзы бирӕ и. Мах хъӕуӕн уый тынг канд мах хъӕуӕн нӕ, фӕлӕ Къостайы хъӕу нӕ цуры ис, нӕ цуры Ӕрхонкӕ, Къардон ис, Беслӕны хъӕу. Мӕ уыдӕттӕ тынг зын цард сын адӕмӕн куысты бынӕттӕ нӕй ӕмӕ уырдыгӕй дӕр ма цӕуиккой нӕм куыстмӕ. Науи адӕмы тынг фӕтыхсын кӕны ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл. Куыд фӕзындзӕн цавӕрдӕр ног куыстуат, уый амонтӕй хъуыддаг куыд у? Экспертимӕ ныхас кодтат? Ӕз мӕхӕдӕг ныхас кодтон. Абоны бон ма Беслӕныхъӕуӕн йӕ майсави комбинаты сӕргълӕууӕг джытӕй цалдӕр и, дзӕбӕхӕй удӕгасӕй семӕ дзырдтон, мӕ афтӕ зӕгъынц, уый уыди уыцы Беслӕныхъӕуы комбинат ӕртӕ хатты стылдӕр. Ацы комбинатӕй ма афтӕ зӕгъы, ӕрдзон фыдбылызӕй ницы хӕссы. Ницы хӕссы, уымӕн ма дзы цы уыдзӕни, ӕрмӕстдӕр бардӕм уыдон очистной сооруженитӕм сараздзысты, и все. Йӕ иннӕ, цы ма дзы зайы бардӕй, та адӕм фосӕн дӕтдзысты. Ӕрдзон хабарӕй ӕвзӕрӕй ницы йӕд нӕу, промышленный завод нӕу, атомный заводӕй дзы ницы ахӕм мӕнӕ уӕззау технологитӕ кӕм и, ахӕм завод нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ Нахтор, Нахтор ссӕн завод. Зӕрногӕй та нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Алло. Хъусӕм дӕм, дӕ изӕр хорз. Мӕнӕ ӕртӕккӕ мне сказали, не отключайтесь, ждите, вот сейчас вы прямой эфир выйдете. Уый ӕрдӕбон ӕм чи рбадзырдта, уыцы сылгоймаг дӕ нӕ? Мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕй О, вот, ого, жданы. А, табуафси дӕ фарст нын ратт, ӕндӕр дӕ зӕгъӕн, цы загътой мын режиссертӕ. Табуафси дӕ фарста цавӕр у? Мӕ фарста цавӕр у? Мӕнӕ я разы дӕн, Цъӕхилты Верӕ радзырдта, нӕ хъӕуы хицау, уымӕй разы нӕ дӕн ӕз. Ахӕм хъӕуы хицау Ирыстоны мидӕг никуы. Бамбӕрстам ӕй, ацы сылгоймаг та дӕ ӕппӕлгӕ кӕны, нӕ? Науӕй, о, куыд загътам ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдайӕн, хъӕу дыууӕ дих фесты, уый бамбӕрстам, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъуыды. Дарддӕр, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Адӕмы цӕрджытӕ чи сты, уыдон бирӕтӕ загътой, кӕй ӕмбӕлдыстӕм, уыдон культурӕйы хӕдзары уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй нӕ цӕуы, уый. Бабӕрӕг кодтам мах культурӕйы хӕдзар, ӕмӕ ныртӕккӕ фендзыстӕм, ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ уацхӕссӕгӕн, табуафси, кӕсӕм экрантӕм, Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзар цавӕр уавӕры и. Агънаты Земфирӕ, Фарныхъӕуы клубы сӕргълӕууӕг, ацы культурӕйы хӕдзары кусы 40 азӕй фылдӕр. Ныр йӕ цӕстытӕ доны зилынц, ӕрхъуыды кӕны раздӕры азты цард. Кӕддӕр йӕ кой ӕнӕхъӕн республикӕйыл кӕуыл айхъуыст, уый зӕууатмӕ ӕрцыд. Къултӕ аскъуыдысты, уарынӕй сумӕл сты, уӕдӕ пъолтӕ дӕр ныззӕронд сты ӕмӕ цъаргай хауынц. Хицӕн ныхасы аккаг у музыкалон инструментты уавӕр. Земфирӕйы зӕрдыл ӕрлӕууыди иу цау. 12 азы размӕ сывӕллӕттимӕ репетици куыд кодта, афтӕ сыл цар ӕркалди. Сӕ амондӕн дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Адӕмон кӕфтыты ансамбль «Фарн» хъуыстгонд уыди канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Артисттӕ уыдысты Турчы, Бельгийы ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Абон хъӕуы сывӕллӕттӕ архайынц театралон ӕмӕ кафджыты къордты. Цӕуынц сӕм 45 сывӕллоны бӕрц. Клубы сценӕ нӕ бӕззы, ӕмӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисынц сыхты. Фыццӕгӕм уӕладзыджы ӕрбынат кодта хъӕуы библиотекӕ. Йӕ дуар ын куы бакодтам, уӕд нӕ улӕфӕнтӕ уымӕлы тӕфӕй ӕхгӕдтой. Уӕззау уӕлдӕфы ӕмӕ хъуына къулты хсӕн библиотекӕйы кусджытӕ фӕллой кӕнынц бирӕ азты дӕргъы. Уымӕй фӕцудыдта се нӕниздзинад дӕр. Сиресты бадӕм, отоплени дзы нӕй 12 азы. Цӕуынц нӕм ӕнӕуи йедмӕ чингуытӕ исынмӕ дӕр пенсионертӕ, стӕй сывӕллӕттӕ. Уыцы къул та фӕстӕрдыгӕй мизы уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд ӕдде куыд уар, мидӕгӕй дӕр къул афтӕ ныууары, дзурынӕй, сагъдонӕй се ппӕтӕн дӕр, фӕлӕ мын ничи ницы ххуыс кӕны. Кӕддӕр сын сӕ уавӕртӕм суанг горӕты цӕрджытӕ дӕр хӕлӕг кодтой. Клубы кусджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты тынг фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой хъӕуы культурон цард фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Ӕмӕ бӕллынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ цауддӕр ма уой, уымӕ. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Фарӕстӕм сахат райдыдтам, уый та дзурӕг у нӕ программӕйы кӕронмӕ бирӕ нал и, фӕлӕ уӕддӕр нырма дзуринӕгтӕ ис. Фарны хъӕуыл ныхас кӕнӕм абон. Ныртӕккӕ мах бакастыстӕм клуб цы уавӕры и, уымӕ. Аныхас кӕндзыстӕм, цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа йӕ уавӕр, ууыл чысыл фӕстӕдӕр ныр та уал байхъусӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгмӕ. Алло, дӕ изӕр хорз, мӕ дӕм хъусӕм. Дӕ изӕр хорз? Кӕй зӕрой хорзӕх. Ӕз дӕн Аслӕмырзаты Эльвирӕ, Фарныхъӕуы цӕрӕг. Цыппармӕ 44 года цӕрын Фарныхъӕуы, нӕ Ирыстоны хъӕуты се ппӕты дӕр зонын. Ӕмӕ дзы Фарныхъӕуӕй хуыздӕр хъӕу нӕй. Уоцы цыппармӕ цыппарссӕдз ой дыууиссӕдз азы Ӕз Фарныхъӕу мӕнӕ ӕрыгон адӕм, зиан нӕм уа, уа, куыд ӕрбамбырд вӕййынц. Мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны, куыд фӕкӕсынц кӕрӕдзимӕ. Фарныхъӕуӕй хуыздӕр хъӕу нӕй. Адӕм та аивтой алы ран дӕр. Хер мусортӕ ласынц, цыдӕртӕ. Фосы мелочты тыххӕй, хъӕуы тыххӕй хорздзинӕдтӕ радзурын хъӕуы. Клубӕн дӕр йӕ сӕр аивтой, цыдӕртӕ архайынц. Мӕгуыр рӕстӕг уртӕккӕ бюджеты хца нӕй, фӕлӕ сӕ бон цы у, амалджын адӕм, Зауырбег фӕрӕзтӕ агуры, йӕ бон цы у, уыдон иууылдӕр кӕны. Ӕндӕр адӕймаг дӕр дзы хуыздӕр нӕ кусид Зауырбеджы бынаты. ӕндӕр адӕймаг. Стыр бузныг. Йӕ афтӕмӕй адӕм ӕмбарындзинад дӕр вӕййы, ӕндӕрхуызон дӕр фӕхъуыды кӕнынц, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зауыр, ӕрдӕбон ныхас кодтам клубы уавӕрыл, нӕ? Кӕд ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕгмӕ, цӕмӕй йӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, цӕрджытӕ уыцы цаумӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Мӕнӕ йӕ чи уӕм ӕрбадзырдта, Эльвирӕ Аслӕмырзаты, уый у тынг куырыхон сылгоймаг. Мӕ уый раст загъта, бюджеты ӕртӕккӕ ис ӕппын мӕнӕ гыццыл зонӕм ӕй, нӕ республикӕ тынг зын уавӕры и. Нӕ районтӕ дӕр афтӕ сты. Бюджеты ис стыр хӕстӕ. Мӕ абоны бон, раст загъта Эльвирӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, куы ӕнцад нӕ лӕууы, ӕз куы кусын, уӕд ерын мӕ йын йӕ сӕртӕ йын раивтам. Уӕдӕ цалдӕр хатты конкурстӕ рамбылдтон ӕмӕ дзы иу хатт йӕ конкурсӕй йӕ рудзгуытӕ раивтам. Цыдӕриддӕр дзы рудзынг и, хъӕдӕй куыд сты, иууылдӕр сӕ ӕз раивтон. Абоны бон дӕр ма рудзгуытӕ нын чи скодта, уымӕй нырма ӕхца дарӕм. Ермӕ нӕ хъуыды кӕнӕм, куыд ын сӕ бафидӕм, уый ахтыйӕм фидараты. Уӕдӕ афтӕ мӕнӕ бынтон цад бадӕм, уый дӕр нӕ бон зӕгъын нӕу. Нӕ районы ног хицауад ӕрбацыди, Беркаты Къоста, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ районы нӕ, нӕ районы нӕ, фӕлӕ скъолайы нын дӕс азӕй фылдӕр нӕ столовый хӕрӕндон нӕ куыста. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕрды лагер нӕ уыди, сӕ кълӕсты мӕнӕ цай нызтой, семӕ пирожоктӕ хӕдзарӕй хастой. Мӕ тынг зын уавӕр уыди скъола. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ, иу хатт ма зӕгъын Беркъаты лӕппуйӕн, Къостайӕн, Ой нын ӕм базылди скъоламӕ, йӕ сӕртӕ дӕр ын раивта, йӕ хӕрӕндон дӕр ын тынг цалцӕг бакодта. Уӕдӕ ма йемӕ кусы Фрайты Сослан, уый дӕр афтӕ, иумӕ архайынц. Уӕдӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн дӕр бузныг куыннӕ зӕгъӕм Битарты Вячеслав Зелимханы фыртӕн. Тынг нӕ районмӕ тынг йӕ цӕст дары, никуы ма уыди афтӕ нӕ районы ӕмӕ цалдӕр рӕвдауӕндон нӕм аразынц, афӕдз кӕронмӕ сӕ байгом кӕндзыстӕм. Ахӕмтӕ дӕр нӕм цӕуы, уӕдӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ нӕм аразынц районы. Цӕлыккӕй бирӕ адӕм рарвыстой Беслӕны хъӕумӕ цӕрынмӕ. Стыр уӕладзыгджын хӕдзӕрттӕ сын сарӕзтой. Ерна клубыл дӕр, ууыл ӕртӕккӕ абоны бон, йӕ цӕрӕнбон бирӕ Беркъаты лӕппуйӕн хойнын кӕны, сметӕтӕ кӕнын кӕны, ӕмӕ ма иу хатт, зӕгъын, тынг стыр галуан нын у. Йӕ рӕстӕджы уыди Ирыстоны стылдӕртӕй иуыл нымад. Ӕмӕ дзы районы бюджетмӕ хауы баланс хуины, уый хауы районы балансмӕ управление культурӕимӕ, ӕмӕ районы нӕ уыйас фӕрӕзтӕ. Уӕдӕ республикӕйӕн дӕр йӕ паддзахадон хӕс тынг стыр у, зонут ӕй. Зауыр хӕрзцыбырӕй, кӕд гӕнӕн и, кӕд ыл райдайдзысты кусын, цалцӕг кӕнын? Цалцӕг кӕныныл, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ ацы аз, йӕ иннӕ фидӕн аз хъуамӕ райдайой йӕ бындурон цалцӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ нын ахӕм ныфсытӕ ӕвӕры. Мӕнӕ нырма никуыма сайдта нӕ ног хицауад, нӕ Беркъаты лӕппу, нӕ Битарты лӕппу, уый дӕр ӕй зоны. Дӕ уыцы хабармӕ та нын скӕндзысты, баххуыс нын кӕндзысты. Хъӕуы администраци, хъӕуы библиотекӕмӕ клуб дӕр сты иу ран. Иу ран. Фӕхицӕн сӕ кӕндзысты уый фӕстӕ планмӕ гӕсгӕ куыд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы администраци хъуамӕ уа, хъӕуы администраци, библиотекӕ хъуамӕ уа дом культурӕйы, фӕлӕ хъӕуы администраци хъуамӕ хицӕнӕй уа. Зауыр, телефонӕй та нӕм ӕрбадзырдтой, ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Табуафси, дӕ фарста кӕд гӕнӕн и, уӕд? Ӕз дӕн Фарны хъӕуӕй. Ӕз цӕрын Фарны хъӕуы, ам райгуырдтӕн. Фондз ӕмӕ ссӕдз азы фӕкуыстон скъолайы. Гер авд азы бӕрц дӕн рынчын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц, рынчын чи у, уый. Алетӕ у мӕ ном, Дзуццатӕй дӕн. Ӕмӕ йӕ зонынц, ӕвӕццӕгӕн, рынчынӕн куыд зын вӕййы, уый, ноджы ма йӕ хӕдзары нӕлгоймаг куы нӕ уа, нӕдӕр ӕфсымӕр, нӕдӕр фыд, уӕд. Ӕз Зауырмӕ цалдӕр хатты баулӕфыдтӕн. Тынгдӕр та тыхсын мӕ ныхасы цӕфты мӕ бон хӕдзары фӕлӕууын нӕ вӕййы. Ӕмӕ мӕ кондиционер самал кодта. Стыр бузныг ын Зауырӕн. Цавӕрфӕнды фарстайы тыххӕй йын куы бадзурын, уӕддӕр йӕ ахӕм фарста нӕ вӕййы мӕ уыцы хабар ма сараза Зауыр. Гыццыл фӕстӕдӕр, гыццыл раздӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕй саразы. Фарны хъӕуӕй хуыздӕр адӕм никуы цӕры. Фарны хъӕуы хуыздӕр фӕсивӕд Фарны хъӕуӕй никуы и. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзийы бамбарӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ иу фӕндаг саразӕм, ӕмӕ кӕрӕдзийы бауарзӕм, куыд уыдыстӕм раздӕр дӕр, афтӕ. Иунӕг ахӕм хицау дӕр нӕй, ӕмӕ аипп кӕмӕ не рхӕссынц йӕ куысты мидӕг. Алетӕ стыр Ермӕ махӕн фарстай, Зауыр, ернӕ клубы тыххӕй фыссын дӕр кӕдӕм хъӕуы, дзурын дӕр кӕдӕм хъӕуы, цӕмӕй дын баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй Киосы клуб уыцы уавӕры ма уа. Ӕз дӕр дзы кӕддӕр тынг бирӕ фӕкафыдтӕн, мӕ мын Геросы бакаст зын у. Алетӕ, стыр бузныг бамбӕрстан дын дӕ фарст. Зауыр кӕдгӕнӕн уӕд хӕрзцыбырӕй рӕстӕг нын бирӕ нӕй. Ӕз ӕй зӕгъдзӕн афтӕ, Алетӕ, стыр бузныг, рӕсугъд фарста радтай. Алетӕйӕн дӕр ӕз ӕнӕхъӕн хъӕуы номӕй мӕ бон стыр бузныг зӕгъын у. Йӕ къухты уылты ацыди бирӕ фӕлтӕртӕ. Уыдонӕй мӕхӕдӕг дӕр иу ахуыргӕнӕг уыди, тынг кадджын ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ зонын, фӕлӕ йӕ низ йӕ быны скодта ӕмӕ цӕмӕндӕр йӕ уӕз уӕлӕмӕ цӕуын райдыдта. Ӕмӕ ӕз ахӕм курдиатимӕ нӕ хъӕуӕй рацӕугӕ чи у, амалджынхъом фӕсивӕд, уыдонмӕ абоны бон клуб дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн, ӕз уын ӕй дӕттын ныхас, мӕнӕ гыццыл цыдӕр къуылымпытӕ цӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕй ацы аз фидӕн аз хъуамӕ райдайӕм ӕй бындурон цалцӕг кӕнын. Фӕлӕ нӕ хъӕуӕй амалджынхъом фӕсивӕд чи y, стӕй нӕ хъӕуӕй рацӕугӕ, уыдонмӕ ахӕм курдиат и, Алетӕ нын нӕ сывӕллӕтты дӕр нӕхи дӕр сахуыр кодта. Ӕмӕ ма иу бон ӕмгом ӕрбалӕууӕм, ӕмӕ йӕ Мӕскуымӕ ӕрвитын хъӕуы стыр институттӕм. Ме гордӕм арвитӕм, мӕ нын нӕ рӕсугъд ахуыргӕндӕн фӕстӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕной, мӕ не скъолайы фӕстӕмӕ йӕ рӕсугъд ныхас куыд райхъуыса, уый мӕ фӕнды. Зауыр, стыр бузныг. Уӕд ныр нӕ ныхас гыццыл фӕивӕм, кӕронмӕ мын ӕрбахӕццӕ кӕны нырма нын дзуринӕгтӕ та бирӕ и. Зӕгъ-ма, Зауыр, Фарны хъӕуы ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ис? Ис сӕ. Ӕз уарзын ӕргом дзурын, ис нӕм ӕнӕхӕдзарон дзӕгъӕл куыйтӕ дзы ис. Мӕнмӕ дӕр тынг арӕх ӕрбадзурынц, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ абоны бон куыдзӕн марӕн нӕй. Зауыр, уый цымӕ дӕ фӕрсын? Тӕккӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм, нӕ видеомӕ куыддӕр бакӕсӕм, уый фӕстӕ, уый фӕстӕ ныхасы бар студийӕн. Табуафси кӕсӕм нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Сирийӕ ӕрлидзӕг Мухаммед Варда Алагиры цӕры цыппар азы бӕрц. Иу райсом йӕ гыццыл лӕппуимӕ дуканимӕ рацыд. Кӕцыдӕр рӕстӕг йӕ фыртмӕ сдзура, зӕгъгӕ, афтӕ цы федта, уымӕй йӕ цӕстытӕ атар сты. Иу дуканийы раз фӕурӕдтон ӕмӕ мӕ фыртмӕ ныггуыбыр кодтон. Уыцы рӕстӕджы ӕвиппайды мӕ фӕстӕ алӕууыд стыр куыдз, мӕ фыртмӕ мӕ фӕцӕйлӕбурдта. Ӕз ӕй къахӕй атъӕпп кодтон, фӕлӕ мӕ уый иу-циу лӕбурд фӕкодта, афӕлдӕхта мӕ, мӕ фӕсонтӕ ма цӕвгӕ дӕр ныккодтон. Уыцы цауы ӕвдисӕнтӕ уыдысты цалдӕр адӕймаджы. Хъӕлӕбамӕ чи дуканийӕ рауади уынгмӕ, чи та сӕм йӕ машинӕйы касти. Ӕз мӕ сывӕллоны ӕдасдзинадӕн тарстӕн, мӕхи мӕт мӕ нал уыд. Фӕлӕ мӕ алыварс цы бирӕ адӕм ӕмбырд, уыдонӕй иу дӕр ӕххуысмӕ нӕ фӕтагъд кодта. Чи зоны, сӕ алчидӕр йӕхицӕн фӕтарсти ӕмӕ уый дӕр ӕз куыннӕ ӕмбарын. Мухаммед Варда куыдзимӕ цас хъуырдухӕн кодтаид, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ йын баххуыс кӕнынмӕ фӕцарӕхсти иу сылгоймаг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Ленӕйӕн, дидинджыты дуканийы кусӕгӕн. Уый схӕцыди куыдзимӕ тох кӕныныл. Уӕдмӕ дуканийы кусджытӕ тагъд ӕххуысы службӕмӕ фӕдзырдтой, фӕлӕ уыдон дӕр цыма тынг ӕрӕгмӕ цыдысты, афтӕ мӕм фӕкаст. Бесолты Ленӕ ацы ран кусы дыууын цыппар азы. Йӕ дукани сӕйраг уынджы кӕй ис, уый тыххӕй дзы ӕвдисӕн уыди алыхуызӕн хабӕрттӕн, фӕлӕ йӕм уыцы райсом ӕвзӕр фынау фӕкасти. Райсомӕй мӕ куыстмӕ ӕрбацыдтӕн, райгом кодтон дуканимӕ ӕрбадтӕн. Мӕ иу дӕс минуты куы раздзӕуд хъӕр, хъӕлӕба цъӕхахст уынджы ссыдис. Ӕмӕ ратахтӕн, уый та зӕнцӕй хъӕр уыди. Просто мӕнӕ сывӕллоны цъӕхахст дӕр дзы уыди. Иууылдӕр ракалдысты ортӕ аптекӕтӕй, мӕнӕ парикмахерскитӕй, дуканитӕй. Ӕмӕ мын афтӕ къӕсӕрӕй дӕлӕмӕ кӕсын, мӕ дӕлӕ салют дуканимӕ, ой размӕ ма ныххӕццӕ уой, афтӕмӕй куыдз мӕнӕ афтӕ лӕджы хӕры, уӕлгоммӕ афӕлдӕхта ме, йӕ быны скодта ме хӕры. Мӕ иу дуканимӕ ӕрбагӕпп кодтон, мӕ цы акодтаин, мӕ къухы дӕр цы райстаин, мӕ мӕнӕ ам-иу йӕ металлический зонтиккы хъӕд уыди, мӕ йоймӕ фӕтӕхын размӕ, зӕгъын, байргъӕвон ӕй исты хуызы. Ленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ-иу куыдзы йӕ зонтыккы хӕрӕгӕй куы рцавта, уӕд та-иу уый тынгдӕр фӕмӕсты. Уыциу гӕпп та-иу ӕм бакодта. Цӕуыл хъуыды кодтаид сылгоймаг уыцы минутты, фӕлӕ фӕзынди йӕ ирвӕзынгӕнӕг. Уалмӕ мын цыдӕр Хуыцау мӕ размӕ лӕджы рауагътай, уыцы лӕджы абон ын базыдтам, нырма ӕнӕхъӕн къуырийӕ фылдӕр агургӕ фӕкодтам йӕ мыггаг ӕмӕ йӕ ном Ачеты Къола. Йӕ ном. Ӕмӕ уыцы лӕг афтӕ тӕхгӕ-тӕхын машини рагӕпп кодта ӕмӕ мӕм уыимӕ баиргъӕвта уыцы лӕгӕй. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз дӕр цы бауыдаин, нӕ зонын. Иу мӕйы бӕрц уыцы куыдз центрты ратӕх-батӕх кодта, иууылдӕр ӕй уже зыдтам мах, уӕртӕ ахӕм куыдз у, хӕцгӕ кӕны, зӕгъгӕ. Нӕу хорз афтӕ, ӕркӕсын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕм, иу гыццыл ӕркӕсын хъӕуы. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕн администрацийы аххос у, кӕннод кӕйдӕр аххос у, фӕлӕ исчи миййаг афтӕ куы зӕгъа, йе адӕм ӕртӕккӕ ахӕм тыхст цард кӕнынц ӕмӕ ахӕм йӕ дугьӕй та куыйты кой кӕны, зӕгъгӕ, фӕлӕ афтӕ нӕу. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг фарста у. Йӕ ирвӕзынгӕнӕджы Ленӕ агуырдта цалдӕр боны дӕргъы, ссардта йӕ. Ачеты Николай цы бакодта, уый нӕдӕр сгуыхтдзинадыл нымайы, нӕдӕр лӕгдзинадыл. Цы мын ӕмбӕлыди, уый бакодтон, загъта нӕлгоймаг. Абон мӕм ӕрбацыди, мӕ базонгӕ дӕн йемӕ, цы кӕныс, дам, цӕуыл тыхсыс, ницы ахӕм хабарӕй бакодтон, ӕз дӕр аирвӕзын дӕ кодтон, зӕгъгӕ, дам, цӕй тынг йед кӕныс. Уымӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, адымӕ аирвӕзын кодта, ӕндӕр дзы ныхас нӕй. Уыцы лӕг куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз афонмӕ кӕд больницӕйы хуыссыдаин, кӕд ма ӕгас уыдаин, уӕд нӕ зонын. Ӕнӕхӕдзар куыйты фарста ахсджиаг кӕй у, уый ӕмбарынц Алагиры администрацийы дӕр. Цӕрджытӕ сӕм арӕх бацӕуынц сӕ хъӕстытимӕ. Абоны бон Алагиры администрацимӕ цӕрджытӕй хъӕстытӕ цӕуынц ӕнӕхӕдзар куыйты тыххӕй. Ацы мӕй дӕргъы нӕм ӕрбахастой авд-аст фарстайы бӕрц. Нӕхи хъӕппӕрисӕй уыцы ӕнӕхӕдзар куыйты ахсӕм ӕмӕ сӕ горӕтгӕронмӕ ласӕм адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй. Нӕ бюджеты ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй сӕм лӕмбынӕгдӕр хъусдард цӕуа. Нӕ фарста бахастам Министерство финансовмӕ, цӕмӕй нӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсой. Министрады ӕххуыс куыддӕр нӕ горӕты бюджетмӕ фӕхӕццӕ уа, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы куыйты ӕздонимӕ баныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ уыцы ӕнӕхӕдзар куыйты уырдӕм ласдзыстӕм. Ӕнӕхӕдзар куыйтӕ адӕмӕн тӕссаг сты. Цӕмӕй сӕ цӕрджытӕ ӕдас уой, уый тыххӕй сырдтӕн хъӕуы сӕрмагонд бынӕттӕ аразын. Фӕлӕ уый иу хъуыддаг у. Иннӕ ахсджиаг фарста, цы нӕ хицӕн кӕны сырдтӕй, стыр зонд ӕви хи цард бахъахъхъӕныны инстинкт? Фыдбылызы рӕстӕг кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ цӕуыннӕ вӕййӕм? Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы сюжеты темӕ нын дыууӕ хъуыддаджы раргом кодта. Иуӕй дзы ӕвдыст цӕуы, адӕм кӕрӕдзийӕн хатт баххуыс кӕнынмӕ кӕй нӕ фӕтагъд кӕнынц, ууыл. Аннӕмӕй дзы бӕрӕг у ноджыдӕр ма иу лыггӕнинаг фарста – ӕнӕхӕдзар куыйты фарста. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй Ирыстоны районты иу ран дӕр нӕй ӕнӕхӕдзар куыйты кӕм дарынц, ахӕм бынӕттӕ. Иу бынат ис Дзӕуджыхъӕуы, иу приют кӕй хонынц, ахӕм та ис горӕтгӕрон районы. Уым бархионтӕ дарынц алы низтӕй кӕй дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм ӕнӕхӕдзар куыйты. Йемӕ абон не студимӕ ӕрбахонынмӕ хъавыдысты ӕрбахонынмӕ хъавыдыстӕм ӕнӕхӕдзар куыйты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны гӕнӕнты тыххӕй нын чи радзырдтаид, ахӕм ахуыргонд ветеринары. Фӕхуыдтам ӕй Хӕххон аграрон университеты ветеринарон факультетӕй. Ныхасгонд уыдыстӕм а-изӕр ацы студийы фембӕлынӕй. Фӕлӕ ма эфирмӕ сахат куы баззад, уӕд базыдтам, нӕ уазӕг кӕй не рбацӕудзӕн, уый тыххӕй. Зынаргъ ахуыргӕндтӕ, бӕрнон адӕймӕгтӕ ӕмӕ декантӕ телеуынынадӕй цӕмӕй тӕрсут? Уӕ зонындзинӕдтӕ адӕмӕн хӕлӕг кӕнут ӕви сӕ мидӕг ис уӕ тасдзинад, мах уӕ нӕ бамбӕрстам. Зауыр, ир ацы фарстайыл дарддӕр дзургӕй нӕ, иугӕр нӕм специалист не рбацыди, уӕд бацархайдтам ссарын ветеринары нӕ хуымӕтӕг районтӕй. Ныртӕккӕ бацархайдзысты нӕ режиссертӕ, цӕмӕй сбӕттой сӕхи иу адӕймагимӕ. Кӕд рауайа, уӕд хорз, кӕд нӕ, уӕддӕр уал нӕхӕдӕг аныхас кӕнӕм. Нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ, ӕнӕхӕдзар куыйты нымӕц фылдӕр кӕнын кӕд райдыдта? Фылдӕр кӕнын уӕд райдыдта ӕмӕ цӕмӕндӕр нӕ зонын. Модӕйы хуызӕн фӕзынди ӕрыгон фӕсивӕдмӕ. Бирӕтӕ сӕ хӕдзары цы бахӕрой, уый нӕй. Уыдон та дынджырӕттӕ родыйас куыйтӕ скӕнынц. Ӕмӕ сӕ куыдз дарын зын у, тынг зын у. Махӕн ис нӕ хӕдзары, ӕмӕ ис зонын, уый куыд даргӕ у, уый. Мӕ нӕ фыд райсом сихоры ӕхсӕвӕр фыцгӕ кӕны. Бирӕтӕ сӕ нӕ уый ӕппарынц. Бирӕтӕ сӕ мӕймӕ, дыууӕ мӕймӕ афӕдзы бисмӕ стыхсы мӕ раппары. Мӕ дзӕгъӕлӕй баззайы куыдз. Мӕ куыдзӕн та ну раст нӕу, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ коммунисттӕ дылы нӕ уыдысты, уӕд рӕстӕг уыди алы район дӕр ахӕм отлов, отстрел хуынди. Ой, мӕ сӕ чи низджын чи уыди, чи нӕ бӕззыд, ой, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ отстрел кодтой. Чи бӕззыди, уыдонӕн та уыди, куыд куыд зӕгъыс, приюттӕ, ӕмӕ ахӕм приюттӕ саразын хъӕуы. Гӕнӕн нӕй, бюджетыл цыфӕнды уӕз куы цӕуа, уӕддӕр сӕ абоны бон аразын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ у адӕймаджы ӕдасдзинады тыххӕй. Уызӕн ӕм лӕбурынц, уызӕн ыл хӕцынц. Махмӕ дӕр хъӕуы уыди цалдӕр хабары, сывӕллон кӕм сывӕллоныл фӕхӕцы, кӕм дынджырыл, мой раст нӕу. Мах уӕд цы фӕкӕнут, уыцы куыйты кӕдӕм ласын акӕнут, дзургӕ кӕдӕм бадзурут? Район нӕм Беслӕныхъӕуы ис, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр Беслӕныхъӕуӕн у. Город Беслӕнӕн, поселенийӕн ахӕм службӕ, ӕмӕ сӕ уыдонӕн балӕгъстӕ кӕнӕм. Ӕмӕ та йӕ та ӕрцахсӕм ме нӕхӕдӕг приютмӕ дӕр аласӕм, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр хатт уыдон сӕ аласынц. Ныртӕккӕ дӕуӕн зӕгъын, ер мӕнӕ нӕ республикӕйы парламентӕй нӕм депутати, мӕнӕ депутаттӕ уыцы фарстамӕ куы ркӕсиккой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ сын цӕмӕй низджын куыйтӕ чи уыдон цӕгъдгӕ кӕной, нӕ нӕ хъӕуынц уыдон абон уа райсом уӕддӕр сӕ пайда ницы и, ӕмӕ сӕ фӕлтау раздӕр куыд кодтой, мӕнӕ советон рӕстӕг цагътой сӕ ӕмӕ сӕ кӕмдӕр ныгӕдтой. Ахӕм ахӕм уӕддӕр уыди специальная службӕ кӕй хонынц, уый. Ӕртӕ нал закъонмӕ гӕсгӕ сбирӕ сты цыдӕр партитӕ, чи дзы зеленый, чи дзы красный, ӕмӕ сӕ нал уадзынц. Цӕгъдын мой тыххӕй сбирӕ сты куыйтӕ дӕр. Мадам Ернау ахӕм хъуыдытӕ куыд кӕсы, Зауыр, ер бирӕ ахуыргӕндтӕ, специалисттӕ зӕгъынц, мадам, куыйтӕн кӕнын хъӕуы сӕрмагонд операцитӕ, сылкуыйтӕн дӕр, нӕлкуыйтӕн дӕр, цӕмӕй сӕ бон къаблатӕ уадзын мауал уа, цот уадзын, нӕ? Ахӕм операцитӕ сын кӕнӕм, зӕгъгӕ, мадам, уӕд сӕ марын дӕр нӕ хъӕудзӕни, мӕ сӕ бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын нӕ уыдзӕн, ӕмӕ уӕд фӕкъаддӕр уыдзӕни ӕнӕхӕдзар куыйты нымӕц дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Ермак, мӕнӕ адӕммӕ куы нал кӕсынц дзӕбӕх рынчындӕттӕ мӕйттӕ, уӕд уӕдӕ куыйтӕн райдайӕм йӕ операцитӕ кӕнын, мӕйттӕ, уый раст нӕу. Ӕнӕуый скӕнын хъӕуы службӕ, мӕ ма иу хатт зӕгъын, низджын куыйты цӕгъдын хъӕуы, чи бӕззы, уыцы куыйты та уӕртӕ раттын хъӕуы приюттӕм, цы уӕм хӕссат, исты дзӕбӕх куыйтӕ дзы. Иу хатт ма уӕхи мӕнӕ нӕ интерес куыд вӕзӕнц, афтӕ бацӕут мӕ фенут, рӕсугъд куыйтӕ дӕр дзы вӕййы, породный куыйтӕ. Мӕ сӕ раппарынц адӕм. Нӕ зӕгъын, сӕ бон ӕм кӕсын нал вӕййы, ме раппарынц. Фыццаг ӕртӕ мӕйы, фондз мӕйы, афӕдзы мбис, афӕдз хорзӕн фӕкӕсы, стӕй йын уӕд куыдзы дарын ӕй хъӕуы. Мӕ нал вӕййы бон, мӕ раппарынц, мӕ уд афтӕ схъӕхъхъаг вӕййы, куыдз дӕр цы бахӕра, уый йын куы нал вӕййы, мӕ адӕмыл дӕр уый тыххӕй гӕпп кӕнынц, фӕхӕцынц. Ер аныхас кӕнинаг ма уыдыстӕм нӕ уый мӕнӕ уыцы специалистимӕ, ома цы асламдӕр у, нӕ ныртӕккӕ экономикон уавӕртӕм дӕр кӕсын хъӕуы, мӕ цы асламдӕр у, цы операцитӕ кӕнын ӕви сӕ ерӕхӕм куыдздарӕн бынӕттӕм раттын. Ды уыцы бӕрӕггӕнӕнтимӕ зонгӕ нӕ дӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у се ппӕты асламдӕр иу хатт ма зӕгъын, рынчын куыйты цӕгъдгӕ кӕной, иннӕтӕ дзӕбӕх куыйтӕ чи уыдон та ахӕм мӕнӕ приюттӕм куы дӕттой. Ӕндӕр операцитӕ кӕнын куы хъӕуа, уӕд ма йӕхӕдӕг райсут. Операци къаддӕр сахат, дыууӕ сахат цӕудзӕн мӕ бон цал куы цыппармӕ сахат йеддӕмӕ суткӕйы нӕ цал куыдзы бон сопераци кӕндзыстӕм. Фӕлтау мын приюттӕм сӕ дӕттын хуыздӕр у. Ну, специалист афтӕ зӕгъынц, цыма операци кӕнын бирӕ зынаргъдӕр цӕуы. Да, да, иуӕн специалисттӕ нӕ хъӕуы. Стӕй сӕрмагонд хостӕ дӕр у. Хостӕ. Фӕлӕ ӕрдӕбон куыд загътой нӕ сюжеты архайджытӕ, афтӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, Алагиры районы саразынмӕ хъавынц ахӕм куыйтӕ кӕм исдзысты, ахӕм бынат. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, Рахизфарсы районы та уавӕр куыд уаид, куыд дӕм кӕсы, ахӕм хъуыддагыл ныхас цыди уыцы фарстайыл? Рахизфарсы дӕр тынг дзӕбӕх уаид. Ӕрныхасгӕнӕн ыл хъӕуы ууыл дӕр. Нӕ зӕгъын, абоны бон нӕ хицауад махӕн сты тынг хорз хицауад нӕм ӕрбацыдысты, йӕ афӕдзы ӕрдӕг дыууӕ аз кусынц. Беркаты Къоста дӕр, Фрайты Сослан дӕр цыфӕнды фарстаимӕ дӕр сӕм мах куы баулӕфӕм, уӕд нӕ дзурынц, ӕрбадынц. Мӕ бонӕй банымайын у, нӕ бон семӕ ӕрбадын, уӕд районы бюджет дӕр куы дих кӕнынц, уӕд махмӕ дӕр бадзурынц, сымахмӕ та цы уынаффӕтӕ и, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уын зӕгъын, хорз абоны бон хорзӕй кусӕм, стӕй куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ иу командӕйы стӕм, афтӕ. Мӕ уыцы фарстайыл дӕр хорз ӕрхъуыды у, ӕз ӕй районы хицауады цур ӕрвӕрдзынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ рахизфарсы дӕр ахӕм гыццыл приют куы срӕза, уӕд дзы ницӕмӕй фӕрӕдидзыстӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй ӕрмӕст рахизфарс нӕ, фӕлӕ иннӕ районты дӕр. Иннӕ районты дӕр куы уӕд ницы къухдардзӕни. Комӕй-коммӕ цы районты вӕййӕм, уым ма ахӕм фарста лыггӕнинаг уыди Дыгуры районы дӕр, уым дӕр цӕрджытӕ хъаст кодтой. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт хъӕуты дӕр мах цы хъусгӕ нӕ фӕкӕнӕм. Ӕппӕт хъӕуты дӕр, стӕй райцентры дӕр уыцы проблемӕ у тынг. Мӕнӕ мӕн райдыдта ӕддӕмӕ хъӕргӕнын, фӕлӕ уый уже иу цалдӕр азы у проблемӕ, сбирӕ сты. Мадам куыд кӕсы, ахӕм бынат саразынӕн тынг бирӕ хца хъӕудзӕни, районыл йӕхӕдӕг ахӕссид? Районыл ахӕсдзӕн, фӕлӕ республикӕйы хицауадимӕ, республикӕйы хицауадӕн ӕй куы бамбарын кӕна районы хицауад, уӕд абоны бон республикӕйы хицауад здӕхстысты адӕмы ӕдасдзинадмӕ тынгдӕр. Ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр се ппӕт фыццаг махӕн дӕр уый дзуры, ӕхсӕвӕй-бонӕй районы хицауӕн дӕр, махӕн дӕр, махӕн дӕр нӕ телефоны номырты дӕр бандӕрттыл ӕрцауындзын кодта, хъуамӕ любой цӕрӕг дӕр ссара. Мӕ тынг здӕхстысты, ома адӕммӕ. Ӕмӕ республикӕйы хицауӕн районы хицау куы бамбарын кӕна, мӕнӕ ахӕм хабар уӕд ницӕмӕй зӕгъдзӕн. Адӕмы сӕрак боныл куса, абоны бон уынӕн иууылдӕр цы кусы ӕмӕ куыд кусы. Ма Заур, нӕ уый бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ иугӕр куыйтыл дзурӕм, уӕд нӕ, цӕмӕй уӕддӕр сӕ нымӕц фӕкъаддӕр уа, цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ аразгӕ вӕййынц адӕмӕн сӕхицӕй. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕй ды зоныс, куыдз цӕры иуӕндӕс, ӕртындӕс азы, афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй. Ӕмӕ иугӕр куыдз исыс дӕхимӕ, уӕд ӕй хъуамӕ ӕмбарай, ай мӕ хъазынӕн хъӕуы, ӕви дзы куыд цыппаркъахыг ӕрдхорд скӕнон, афтӕ. Ер дӕумӕ гӕсгӕ ёй уый дӕр хъомылад хуыйны, нӕ культурон хъомылад адӕймаг хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ ӕмбара, бӕрнондзинад кӕй у, уый. Уыдон адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы, ӕви йӕ хъуамӕ ну, ӕрдзӕй рахӕсгӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм миниуӕг у адӕймагӕн уый? Ӕрдзӕй рахӕсгӕ дӕр у, ӕрис иуӕй-иутыл ахӕм зӕрдӕтӕ ӕмӕ йын дурӕй фыддӕр уымӕй аппардзӕн. Ӕрз нӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуон, Фарны хъӕумӕ, мӕ фыды хӕдзармӕ, уӕд мыл мӕ куыйтӕй ахӕм цин бакӕнынц, ахӕм цин. Мадам бирӕ куыйтӕй? Мӕнмӕ ис ӕртӕ куыдзы. Ӕз нӕ сусӕг кӕн, иу мӕм дынджыр куыдзы и, дыууӕ та гыццыл. Мӕ мыл ахӕм цин бакӕнынц, мӕ хатгай фӕзӕгъын, адӕмӕй мыл бирӕтӕ афтӕ нӕ бацыд, уыдон мыл ахӕм цин бакӕнынц. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййы, стӕй сын мӕнӕн мӕ къух нӕ бакомид, чи сын мӕ искуыдӕм аппар, цӕмӕй ӕрбахастай, уӕд уымӕн мӕ сӕ цалӕй сты, уалӕй ӕртӕйы дӕр дӕм гыццылтӕ ӕрбацыдысты. Мӕ дӕ къухӕй кӕй схъомыл кӕнай, уый, ну, раст зӕгъыс, уый дын хъуамӕ ӕрдхорд уа, куыд ӕй хъуамӕ аппарай? Мӕнӕн мӕ бон не суаид афтӕ. Заур, стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Дӕ цымыдисаг ныхасы нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг, немӕ нын уыимӕ нын бастдзинад кӕй уыди, йе уый тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ амонд фылдӕр хатт аразгӕ вӕййы нӕхицӕй. Ӕз уын зӕгъын, амондджын ут, хӕрзизӕртӕ, уӕ зӕрдыл ма уын уӕвгӕ ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди Рахизфарсы районы Фарныхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Галуаты Зауыр. Сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ иу къуырийы фӕстӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.